Bonjour, koman i lé ? Big up azot. Alor, zordi, in ti kari bwat bèf dan la klé isi la, avèk in kari langous. Fé lé dé an mèm tan. Konmsa, i pèrd pa rien, ouais. Parske si ti manz bèf, i manz bèf, si ti manz pa bèf, i manz langous. É lo bwat bèf, ala lo zafèr. Sa, bwat bèf. Corned beef. Corned beef, li na son ti klé dési, in. In ti klé. Lontan, lavé in lot kalité, sa, mé solman la, la pa trouvé, ma trouv sèl-la. Mé sa fé sa. In bonpé kréol la koné sa, bann demoun lontan. É voilà, lo zafèr. Lontan, té manz manzé maléré, sérié. Mèm koméla osi, manz manzé maléré. Mèm manzé i kout shèr, li lé maléré mèm. Mé sa fé sa. Avèk son bann zépis, son tomat, son tomat lé la, son zoignon, son bann nafèr pou aromatizé. Pèrsi, lo tin, gro piman. Apré, mi mèt piman, in ti pé lay, in ti pé zinzanm dedan. Apré sa, sé d'apré zot gou, in. Mé amoin, mi fé koman. Yes I. Lontan, kan té manz sa, mèt marmay la, té bon. Ouhou, mi ésplik pa zot. Apré, konm dab, in, de luil avèk sèl é luil, in. Konm dab. Sé la pa. É pou lo langous, pou lo langous, mi atak dèrièr tout suit. Fé lé dé an mèm tan. Alor, langous, ti langous. Voilà. Ali, mi sa fé ali sos, sa va mèt langous dedan, zot i koné koman i fé. Zot tout i koné koman i fé in kari langous. I sora dedan. Lo langous, li nora son tomat, son zoignon, parèy ke lo bèf mèm, mé solman, li nora sa dedan. Fèy kaloupilé, in ti bransh lo tin. Apré, lo piman, zinzanm, lay, zot i koné. Safran osi, safran. Safran pou alé dan langous. Safran péi, safran La Rényon. Ah bon. Big up Kanal Austral, in, zot i koné, Kanal Austral. Yes I. Bon. La, mi sava atak mon bann kuison. Bwat bèf, corned beef, avèk langous. Lé dé ansanm, lé dé an mèm tan. Mon platine, sé lé la, mon platine de mizik, de kui manzé, lé la. Vinil 1 é vinil 2. Vien gouté. Ah bon. Eh, Mami Charlette, big up aou, bizou. Pas in bon zourné, bon tout, in. Mi yèm aou touzour. Apré, talèr la di big up lézot. Mé la, mi komans, mi fors mon fé. In ti pé. Mi mèt de luil. In ti pé de luil pou lo bif. Mi mèt pi bonpé de luil, in, parske néna demoun i kri èk moin pou de luil. Pa isi parèy. Mèt pi bonpé de luil, in, parske zot i kri èk moin pou de luil. Èk de sèl, bin, kosa ou vé mi fé. Sé mon manièr fé kui manzé é mi trouv lé bon. Parske zot i gingn pa gouté, sé pou sa zot i jij amoin koman, lé pa grav. Voilà. Apré, kan ma fine fé sa, mi larg. Lès sa fo in ti pé. É mi sa mèt mon zoignon. Rousi mon zoignon pou lo bèf. Mi rousi lo zoignon pou lo bèf, pou lo corned beef. Ay la. É mi rousi osi mon zoignon pou lo langous. Ali la. Lo zafèr la. Oranz pou langous, lo gri pou bwat bèf, corned beef. Voilà. Mi mix. É mi mix. Ah bon. Karaméliz in pé lo zoignon. Aranz ali zoli. Ala koman mi mix ali, sa, ékout sa. Ékout lo son la. Pa isi. Lé dé. Pull up sa. Ah bon. Koné, ki manzé kas in pé lé kui dedan. Voilà, lo zafèr lé la. Lo zoignon lé zoli. É mi sa mèt zépis. Piman. Lo ti pé piman pou lo bèf. Piman avèk lay avèk, ay la. Zoli. Lot koté parèy. Bès in pé de fé, parske sa tro vit de fé. Mon bann platine, i zoué tro vit la mizik, li. Voilà. Mélanzé. Mélanz ali bien mèm. I miks ali, ouais. La, mon zoignon lé zoli par isi, hein. Par isi osi lé zoli. Lo bann marmit i shant bien, lé gayar. La, koman i mèt in pé safran. Safran pou langous. Ay la. Li la son bann brèd dedan. Son bann, koman ? Lo tin avèk kaloupilé. Langous. Larg lo tin, kaloupilé, mi larg koman dedan. La, déplim ali, hein. La. É mi la déplimé. É li dedan, la. In ti pé de sèl par isi. Voilà, in ti pé de sèl pou mon langous. In ti pé de sèl pou lo bèf. In ti pé de sèl pou lo bèf. É mi larg. Pou mon bèf. Mi larg mon tomat. Ay la. Pou lo corned beef, néna lo tomat ki sort dedan. Voilà pou lo corned beef. Pou mon langous, tomat, touzour, par isi. Lès ali fé bon sos. Ah. Lès ali fé bon sos la. Lès mon tomat bien fonn, bien afèr. É apré, mi atak ali. Apré, mi larg mon langous dedan. Alor zafèr. Atann, manzay, konm di kréol. Mi kouv mon marmit pou lo langous, mi kouv ali. Lès ali fé son travay. Pou lo bwa d'bèf. Lo tan mi sa rouv lo bwa d'bèf devan zot. Mi kouv ali in ti pé. Mé bwa d'bèf la, i fo mi mèt sa dedan. Dan mon bwa d'bèf la, i fo mi mèt in pé lo tin avèk mon ti bouké pèrsi. Sé bon ? Alor zafèr. La, dedan, lès ali travay. Ay, lès ali travay dousman. Ah la la, lo zafèr. La. Lès ali kui. Mi lès ali kui. Hé, hé. Kanal Austral, le magistral. Yeah ! Alor, la, STM, sa, rouv mon bwa d'bèf devan zot. Mon bwa d'bèf lé la. Corned beef. Zot i voi bien, le corned beef. É alé, bann trin, ti bwat la, lé zoli, hein. La, mi anlèv la klé. La klé la. Mi anlèv. É mi ro-anlèv si lot bwat. Ah, klé la. Ah, lot ti klé. Tu vois. Corned beef, corned beef. Néna moun sa manz aou. Ah bon. Bon, apré lo corned beef la, néna in plas i rouv. Té néna in ti langèt. La. In ti langèt la. Tu vois. Mi mèt la klé dedan. La. É mi tourn. La. Tourn ali dousman. Tu vois. Alor zafèr. Mèrsi, corned beef, d'avoir donn anou in zouti pou rouv lo bwat. Fé plézir oir sa. Sé in plézir de voir. Lontan nou té fé sa konmsa, é koméla nou la fé ankor. Super. Voilà. La, lé zoli. La, tu vois. Zot la vi. Apré, mi rouv ali konmsa. É li prézanté konmsa. Super, non ? Alor, Kanal Austral pa mazistral, big up azot. Ouais, zot la vi amoin rouv mon bwat bèf. Ay la. Bat bèf lé rouvèr, lo ti klé lé dési, sa mèt dan marmit la, isi. Mèt dan son sos tomat, la sé kui. Ayi la. Ali la. Voilà. La pi rien dedan, in. La pi rien dedan. É voilà, lo bat bèf. Voilà, voilà, apré avoir mi lé dé boit bèf dan, lé dé boit de corned beef dan lo tomat, mi kraz ali dedan. La. Voilà. Lo tomat i mijot. Lès mijoté. Lès ali sué. Lès ali sèk dedan. É talèr, nou rovien oir ali. Voilà, lé boit bèf, sé dan lé tomat. Lès ali pran lo ji, lès ali pran tout. Voilà, konmsa. Ala la, lé zafèr. Pou lé zamatèr de bèf, lé corned beef. Kanal Austral, li toléran, li lès pi manzé. Ah bon. É mi kouv ali, mi lès ali koman, lo tan li vien bien mèm, apré mi romont sa. Voilà pou lé boit bif, pou lé corned beef. Ali sa dousman, li, in. Lès ali. Ti kou d'kuiyèr dedan. Lès ali dousman. Voilà. Lès lo tomat bien fonn. Li pran lé zarom dé fèy kaloupilé, du tin. É voilà. Konm di Shiva di Coindin. Ben voilà. La. Lo tan ke lo sos tomat i fé son travay, lo tan ke lo boit bèf isi osi, li fé son travay. Sa pas in ti koukou dé troi moun. Pas in ti koukou dé troi moun ke i gard Kanal Austral. É nana dé bon, nana dé bon kritik é dé movèz kritik. É pa fé in omlèt san kasé lé zèf. Alor, mi fé in big up a Star Fu Leta. Star Fu Leta, big up aou. Ou di amoin mèt séga, ben mi gingn pa mèt séga dan lémision kuizine. Apré, mi di in ti bonjour a Viviane Sun Shen. Viviane Sun Shen, Saint-Andréenne. Big up aou, madam Chinois. Ouais! Apré, in ti bonjour osi a Mylène Mulot. Mylène Mulot, bonjour. É big up aou, la rogard kari paté foi, ou la di amoin koman sa fé, ou la trouv lé bien. Mèrsi bokou. Parske néna bonpé de moun, bon, sé dé komantèr, ma vi, i èm pa paté, la di, promié foi, zot i oi sa, parske zot la vi dan fami ézé, zot té manz pa sa, zot té manz ke la viann. Mé lontan, la, nou té manz tout, nou. Boit paté foi i fé parti de nout patrimoine. É ma fé rougay avèk. Ben, sa lé kontan, lé kontan, sa lé pa kontan, mi gingn pa di azot rien. Apré, in ti bonjour a Koza Jamal, Koza Jamal, big up aou, bonjour aou é mèrsi bokou de rogard Kanal Austral, lé super. É Thomas, Thomas 470, big up aou osi, in. É super ke rogard Kanal Austral. Philofèr, big up aou, ok? É bone zourné, ouais, suiv Kanal Austral, mon frèr. In ti bonjour osi, in kamarad i suiv Marseille, lékip Marseille. Li apèl Jérémy Imiza. Jérémy Imiza. Hé, hé, hé. Bèf dèrièr, i boi lo sal. Alé, rodé. Ah bon? Alor, ben, mi kontinié fé mon trin. Mon marmit lé antrin kui. Mi sa fé in ti mizik avèk mon larmonika, konm dab. Épi, ben, big up a tout le moun ki suiv Kanal Austral. Kanal Austral, le magistral, ouais! Zot la konpri le morso. Ah, sé mon katété, lès amoin fé mon afèr trankil. Ah bon? Hé, hé, hé. Big up azot tout, in. É kontinié a rogard Kanal Austral, lé bon. Mèrsi. Ah bon? Ouais, la mi sort bèz in ti morso zavi. La mi rogard in kou marmit. Corned beef. Corned beef i kui dousman. Rogard in pé koman i lé. La mi vèy kan li akrosh. Voilà, zoli, in. Trè zoli le corned beef. Sé trè bo, tousa. Ah bon, kosa sa? Corned beef, koué ? Corned beef, pa corned beef. Alor, mi armont sa su mon boit parske i voi pa tro souvan sa. Alor, boit corned beef. Lo ti klé tout dési. Manz pa mon corned beef. Ah bon ? Li lé antrin kui dousman. Ah la la. Lès ali krouté. In ti zing de fé désou dousman. Apré, mi vèy. La, gard koman li fé la. Mi vèy ali, moin, la. Kaki pa. In ti lokaz koté pou lo langous. Tomat i kui bien zantiman, kalmeman. Tré bo. Voilà. La, la fine gingn in pé, tout la fine gingn in pé bon, é kuison, i san bon. I san bon lo fèy kaloupilé, i san bon lo tin, i san bon lo safran, lo sèl, tout zafèr dedan lé bon. É la, mi mèt mon, la, mi mèt lo langous dedan pou kuir mintnan. É voilà, lé zafèr. Voilà, lé zafèr. La, lé zafèr, sa kouv ali, lès ali kui. La. Lès ali kui trankil. É mi arvien koté boit bèf la, parske li lé frazil, li. Li lé frazil, li krout vit. Ali, li krout vit, li. Ali lé bon, li, normalman. Li na son nonb de kuison. Lo tomat lé bien kui dedan, tout lé bien kui. É i rès pou atak ali avèk in bébèt gazonri blan. Mi ésplik pa zot. Ala, boit bèf lé fé, in. Boit bèf lé fé. Li lé kui. Kan lo boit bèf lé kui, koman la ? Lo boit bèf la, anik. La, in pé gro piman isi. In ti pé gro piman, pa bonpé, in ti pé pou, konmsa lé zoli osi, pou tout zafèr, in. Alor, zafèr. Fé pa mon mod dantèl zordi, moin, la. Bin, sé mon mod de, sinpleman. Ala la. Boit bèf, gro piman. Boit bèf gro piman. Bon apéti, sèt sa manz boit bèf gro piman. É mi lé kontan de fèr sa pou Kanal Austral, pou tout lo moun i rogard. Corned beef, corned beef. Dé boit corned beef, tomat, é piman, zoignon, lay, in ti pé zinzanm, gro piman. É voilà, lo zafèr lé zoué, lo tour lé zoué. Bon apéti pou sa, pou boit bèf, pou corned beef. É mi lès mon tomat isi antrinn kui dousman avèk lo langous. Mi lès ali travay, talèr mi vien oir ali. Ah bon ? Que demande le peuple ? Le peuple demande que tout zafèr lé bon, que tout zafèr lé korèk. Ah bon, konm di krapo, lo bann krapo la, lo soir krapo, tout lé dan shemin, sa fé vi krapo, koman i di, krapo i koz sa. Krapo, bin, korèk, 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 korèk. Ébin, lo zafèr lé korèk. Big up azot tout. Ah bon, à tout à l'heure. Yeah, alor, apré lo corned beef ke zot la vi, lo kari corned beef ke zot la vi, lé la. Gro piman lé dedan. Tré zoli. É on diré sé apétisan. Solman moin, mi manz pa li. Pa grav. Big up Kanal Austral toujour, parske sa ni dési lékran Kanal Austral. Le petit écran de Kanal Austral, l'écran que regardé par plein, plein de personnes. É osi, lo ti langous ki lé fine pré. Li tinn de fé. Li lé bon. Li lé pré a manzé. É la dsi, mi di azot tout, bon apéti. Gard bann kari la, koman lé zoli. Regardez les caris, comment ils sont beaux. Comme Milien, Milien lé bo. Big up Kanal Austral é big up tout le monde qui suit Kanal Austral, sans exception. Sèt i kas lé kui, sèt i kas pa lé kui, sèt i plézant, i plézant pa. Milien i èm azot, Kanal Austral i èm azot. É nou di azot, big up azot tout, Jean-Claude Coindin. Kontinié a fé flanbé la machine à manger. Sé Kanal Austral, manzé, sé la baz. Ah bon ? É voilà lo manzé. Corned beef, langous, é moi. Yeah ! Bon apéti !